frente a un paciente con asma. Los ruidos predominantes en el asma van a ser los roncos y las sibilancias. Roncos que afectan una vía de mayor calibre, sibilancias de menor calibre, más musical, y que van a ser predominantemente expiratorios. Entonces escuchamos desde el ruido traqueal. ¿Escuchan, jóvenes, o no? No se escuchó, doctor. A ver, ahora de nuevo. ¿Sí? ¿Ahora sí? Sí, Ahora sí, doctor. Bien. Entonces escuchemos. Fíjense aquí ya se escucha las sibilancias, los roncos y demás. Se escuchan con atención. Ahí está. Vamos ahora a los otros focos. Eso. Vamos a este foco. Bien. Entonces, ustedes prestan atención. Se escucha en todo el parénquima, ¿no es cierto? Hay roncos y sibilancias, sobre todo sibilancias, pero predominantemente en tercio medio de mi tórax del lado izquierdo. O sea, acá, escuchen. Esa es una sibilancia. Inspira y en la expiración se genera el ruido. Ahí está, ¿no? Y si nosotros quisiéramos ver, digamos, cómo es el comportamiento en un paciente del tórax mismo, vamos a ver acá. Ah, caramba, otra vez. A ver, vamos a ver si esto nos permite ver. Ahí está. A ver, veamos acá, por ejemplo, ¿no? Este es el paciente, y que es, aquí estamos escuchando justo en el tercio medio de mi tórax izquierdo, y van a escuchar con claridad cómo se genera el ruido durante la expiración. Escuche, o vea y escuche. Inspira. Ahí está. Inspira. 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 Está bien, ¿no? Entonces, básicamente, ese es el comportamiento de la auscultación en un paciente con asma. Aquí no se escuchan con mucha claridad roncos, prácticamente parece no haber, es más predominantemente sibilancia, ¿no? Que es lo que encontramos acá. Eso, ¿no? Aquí el corazón, a ver. Fíjense que aquí incluso está tapado, ¿no? La actividad cardíaca por lo que es el ruido patológico. Casi no se escucha. Bien, entonces, ¿alguna duda respecto a los roncos y sibilancias? Doctor, en el momento de inspeccionar al paciente, perdón, de palpar al paciente y auscultar, tenemos que poner la membrana del estetoscopio en cada uno de estos puntos porque he sumado más o menos cuántas respiraciones debería hacer el paciente y pues Son no varias, se podría hiperventilar. pero claro, nos ha pasado durante las prácticas, ¿no? Pues uno de los compañeros ahí está de paciente y él está a punto de desmayarse. Lógico, es eso que y les había dicho también, ¿no? Cuando hicimos la parte de la teoría. Sí, tenemos que tener mucho cuidado respecto a eso, evitar que el paciente hiperventile. Aquí, claro, si tú te fijas, estamos viendo con detalle foco por foco, ¿no? Pero en realidad cuando estamos ocultando en un paciente real debemos ser bastante sistemáticos. El primer foco que vamos a ocultar va a ser este, primero, uno, ¿no? El supraescapular en el plano posterior. Luego los interescapulares, podemos dividirlos en superior, medio, inferior, o si quieres solamente uno acá. Y luego los subescapulares, que va a ser uno externo y el otro interno. Y listo. Es así como debemos hacer. Entonces, ¿cómo ocultaríamos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Listo, ¿no es cierto? Ahora, si en ese transcurso de ocultación
tú escuchaste algo que no es normal, algo que es patológico, entonces una vez que el paciente repose un poquito, vuelves a auscultar con mayor detenimiento y detalle el sitio donde te ha parecido escuchar algo patológico. Es la forma en la que debemos trabajar, ¿no es cierto? No vamos a decir al paciente que respire como cansado todo el tiempo, haciendo que hiperventile, va a retener CO2 y lógicamente va a tener hipotimia. Por lo tanto, sí es una muy buena apreciación tuya y tenemos que tomar en cuenta. Si estamos en un paciente real, pues vamos a auscultar directamente estos focos, ¿no? Lógicamente esto lo han hecho así más detallado. ¿Por qué? Porque están tratando de estudiar, es el aparatito que les mostré al inicio, ¿no? Entonces están tratando de ver, de mostrar cuál es el comportamiento en cada uno de esos focos detalladamente. Pero en la práctica, pues lo vamos a hacer como habíamos indicado. Supraescapulares, interescapular superior medio inferior, o si quieres uno solo acá, y los subescapulares externo y interno, ¿no? ¿Alguna pregunta más, jóvenes? ¿Ninguna? ¿Qué pasa en la insuficiencia cardíaca? Falla cardíaca. A ver, analicemos, ¿no es cierto? ¿Qué pasa en la insuficiencia cardíaca? El corazón del lado derecho generalmente es el que va, bueno, en ambos, es el lado derecho e izquierdo. Va a haber una falla en la función de bomba del corazón. Por lo tanto, si esa función de bomba afecta el ventrículo izquierdo, ¿qué está detrás del ventrículo izquierdo? Está la circulación pulmonar, ¿no? A ver, vamos a hacer un pequeño paréntesis para que me entiendan, nos podamos entender con mayor detalle. Voy a hacer esta pizarrita. Ahí está. ¿Ven la pizarra, no, jóvenes? Anatómicamente, a ver, diga alguien que me responda. Anatómicamente, ¿cómo está dispuesto el corazón y el pulmón? Ustedes han hecho su práctica en anatomía, han hecho sus disecciones, han visto todo. Entonces, anatómicamente, ¿cómo está dispuesto el corazón y el pulmón? El corazón está en medio de los dos pulmones, ¿no es cierto? Uno hace la disección y está el corazón en el mediastino y a ambos lados está el pulmón, anatómicamente. Pero fisiológicamente, jóvenes, ocurre todo lo contrario. Vamos a ver. Aquí está, vamos a suponer que esta es la aurícula derecha y este es el ventrículo derecho. Vamos a suponer. Y aquí vamos a poner la aurícula izquierda y el ventrículo izquierdo también, ¿no es cierto? ¿Qué vasos ingresan a la aurícula derecha? La vena cava superior, ahí está, y la vena cava inferior, ahí está, listo. No hay válvulas entre las venas y la aurícula, ¿no? No hay ninguna válvula. Por eso es que cuando evaluamos el pulso venoso, la contracción de la aurícula derecha hace que haya reflujo hacia la vena cava superior y por ende hasta la yugular externa. Es donde se ve la onda A del pulso venoso, porque no hay aquí ninguna válvula. Acá, en cambio, sí tenemos una valvulita, ¿no es cierto? Está la válvula tricúspide y acá está la válvula mitral. Acá tenemos otra valvulita que es la válvula pulmonar y aquí tenemos otra que es la válvula aórtica. Entonces, fisiológicamente, el pulmón está en medio del corazón, ¿sí? O perdón, el corazón está en medio del pulmón. Anatómicamente hemos dicho que el corazón está en medio de los pulmones. En cambio, fisiológicamente, el corazón, vamos a ver aquí vamos a poner un pulmón para que me entienda mejor. Aquí está el otro, ¿no? Entonces, del ventrículo derecho sale lo que es la arteria pulmonar, ¿no es cierto? Que si bien lleva sangre venosa, es arteria, hacia la circulación pulmonar. Y de los pulmones salen las venas pulmonares, el número de 4, hacia lo que es la aurícula izquierda. Y si bien llevan sangre oxigenada, se llaman venas, ¿no es cierto? Y de aquí va a salir la arteria aorta a la circulación sistémica. Y se repite el ciclo. Entonces, fisiológicamente, jóvenes, el pulmón está en medio del corazón, si se fijan bien. El pulmón está en medio del corazón. Anatómicamente es al revés, ¿no? El corazón está en medio del pulmón, aquí está el corazoncito, el mediastino. Pero fisiológicamente el pulmón está en medio del corazón, entre el corazón derecho y el izquierdo. Entonces, en una falla cardíaca, ¿qué ocurre? Si este ventrículo es el que empieza a fallar, ¿no? Este ventrículo no es capaz de bombear adecuadamente la sangre, por lo tanto va a haber un aumento en la presión en la circulación que está detrás de la aurícula izquierda. ¿Y qué está detrás de la aurícula y ventrículo izquierdo? Está la circulación pulmonar. Acá en la circulación pulmonar va a haber aumento de la presión hidrostática, va a generar transudación de líquido a nivel de los alvéolos, y esos alvéolos se llenan líquido y generan los ruidos que ahora vamos a escuchar, ¿no es cierto? Los estertores. ¿Qué pasa en el lado derecho? Si el lado derecho
está fallando, ¿no? Generalmente son ambos. ¿Qué está detrás del corazón del lado derecho? Está la circulación sistémica. Por lo tanto, ¿qué va a haber en un paciente que tenga falla derecha? En un paciente con falla izquierda van a predominar los síntomas respiratorios por congestión pulmonar. Va a tener tos, disnea, ortopnea, disnea paroxística nocturna, ¿no? Estamos hablando de falla cardíaca. Y si predomina la falla del lado derecho, ¿qué va a tener? Ingurgitación yugular, ascitis, porque a este lado va a estar el hígado, ¿no es cierto? Ascitis, edema en miembros inferiores, etc. Y acá por hipoperfusión, acá no va a haber sangre suficiente que bombee a nivel sistémico. ¿Qué va a ocurrir? Va a haber fatiga a nivel muscular, puede haber alteración en la función renal por oligoanuria o por falta de designación, por hipoperfusión renal, va a haber alteraciones cerebrales también. Entonces, de esa forma podemos entender con mayor detalle lo que les estaba comentando hace un momento, ¿no? Cómo el pulmón está en medio de los corazones, del corazón, y eso nos permite comprender la fisiopatología de muchas enfermedades, ¿no? Ahora, para un poquito recordar, cuando estábamos hablando de pulso venoso, les dije, a ver, ¿en qué situación tenemos una onda A de mayor amplitud, una onda A en cañón? Toda patología que impide el vaciamiento de la aurícula derecha. Estenosis tricuspidia es una, pericarditis constrictiva es otra, insuficiencia del ventrículo derecho es otra, estenosis pulmonar es otra, hipertensión pulmonar es otro también, que va a impedir el vaciamiento normal de lo que es la aurícula y vamos a tener una onda A en cañón, ¿no es cierto?, en el pulso venoso. Pero en este caso, cuando tenemos una falla cardíaca por falla a nivel del ventrículo izquierdo, aumenta la presión hidrostática a nivel pulmonar, hay transudación del líquido alveolo y se generan los ruidos patológicos, ¿no? Bien, ahora veamos esos ruidos patológicos, ¿cuáles son? ¿Dónde estamos? Ya se nos perdió otra vez. Bien. ¿Cómo ocultamos el pulmón en un paciente con falla cardíaca? Después de haber revisado aquello, aquí está, fíjense. ¿Qué ruidos predominantemente podríamos ocultar? Ya hemos visto que hay congestión pulmonar, entonces, ¿qué vamos a escuchar? Estertores, ¿no es cierto? Predominantemente estertores. Y al inicio de la falla cardíaca, los estertores generalmente predominan en tercio inferior. Cuando nosotros ocultemos el pulmón, nos vamos a referir siempre a tercio superior, tercio medio y tercio inferior. No refiéranse a bases, ¿no? Muchas veces se escucha eso. Se oculta roncus en la base pulmonar derecha. No, no es correcto porque la base está sobre el diafragma. Entonces hablemos de tercio, tercio superior, tercio medio y tercio inferior. Entonces en la falla cardíaca, cuando el corazón izquierdo empieza a fallar y hay congestión pulmonar, inicialmente esa congestión se va a manifestar en tercio inferior. Estertores en tercio inferior de ambos hemitórax, bilateral. Ya cuando la falla es mayor o cuando viene una falla aguda, se genera lo que es el edema agudo de pulmón, que es en todas las digamos, focos de auscultación, tercio superior medio inferior, ¿no? Así es el edema agudo de pulmón. Ahora escuchemos esto de los estertores. Vamos desde el plano, desde el foco traqueal. Ahí como que no se escucha nada, ¿no? Ahora veamos acá. Poco. Ahí, a ver, escuchen con atención. Recordemos que el estertor es un ruido inspiratorio, ¿no? De tonalidad aguda y se escucha mejor con la membrana. Vamos acá. Ahí está, a ver, escucha. Eso. Otra vez. Eso, escucha aquí. Aquí también. A ver, presten atención. A ver, veamos cómo se ve en un modelo 3D.
como he dicho, es inspiratorio, ¿no? Ahí está. Veamos. Fíjense en la inspiración. ¿Está claro, jóvenes? A ver, si alguien tiene alguna duda, manifiéstese ahora. ¿Alguna duda, jóvenes? Ninguna. Todo está claro, no puedo creer. Aclarando un poquito, doctor, de los tipos de ruidos que se escuchó al final, serían estertores y ronquidos, ¿verdad? Correcto, pero no se le llama ronquidos, ¿no? Sino Ah, roncos. roncos, perdón. Muy bien, excelente, ¿no? Entonces, se nota que está escuchando con atención. Además, aquí hay roncos. Yo estaba esperando que eso me digan, ¿no? No solo hay estertores, hay roncos además. Acá, por ejemplo, van a escuchar. Eso no. Eso es porque recuerden, el ronco es expiratorio. Si no es expiratorio, eso es un ruido transmitido. Entonces, escuchen acá. Ese es el segundo estilo. Ese, ¿no? Acá también. Eso también. Aquí, aquí en este foco se escucha estertores acá, pero están superpuestos por un ruido transmitido, ¿no? Y aquí hay roncos. A ver, escuchen. Escuchen. Hay estertores acá también, pero están superpuestos. Por lo tanto, ¿qué tendrá este paciente? A ver, ¿quién se anima a decirme? Ya hemos visto muchas, muchas cosas, ya hemos mencionado. A ver, ¿por qué este paciente además tendrá roncos acá? Sí, evidentemente tiene estertores, es un paciente con falla cardíaca, insuficiencia cardíaca. Ya sabemos cuál es el origen de este estertores, es líquido, por lo tanto son estertores húmedos, ¿no? Pero tiene roncos, nuestro compañero dijo, además hay roncos. ¿Quién me puede explicar por qué hay roncos en este paciente? A ver, ¿quién se anima? Posiblemente sea porque el paciente también pueda presentar asma, doctor, Muy o bien, EPOC. muy bien, un excelente razonamiento, ¿no? Su compañero nos dice, podría ser que el paciente, además de falla cardíaca, tenga asma, o que sea tenga EPOC y el EPOC ha condicionado una falla cardíaca ya posterior. Muy bien, pero no, digamos, el paciente no tiene eso, ni tiene asma, ni tiene EPOC, solo es pura insuficiencia cardíaca. Entonces, ¿quién me puede decir por qué? Lo hemos dicho y lo hemos comentado el día de ayer en la clase. A ver, ¿por qué podría tener este paciente roncos? Que también fácilmente podría tener sibilancias, ¿no? A ver, piensen, jóvenes. Por el beta bloqueo, doctor. ¿Qué puede producir el beta bloqueo? Es, mm, construcción o, ¿cómo se llama eso? Adelgazamiento, ¿cómo se llama? Un estrechamiento de la luz de la vía aérea. Sí, muy bien, por eso estoy de acuerdo. O sea, ve, están pensando y es bueno, ¿no? Están razonando. Sí, o sea que tiene que haber un estrechamiento de la vía aérea para que se genere el ronco, ¿no? Pero no es por un bloqueo beta. ¿Por qué es? Y les dije, a esto es lo que llamamos el asma cardíaco. Y es por compresión extrínseca de la vía aérea debido a la congestión del parénquima pulmonar. Un paciente con insuficiencia cardíaca va a haber congestión pulmonar, fuera de que va a haber transudación de líquidos alveolos, y esa congestión va a comprimir los bronquios y van a generar los roncos. Esa es la explicación de por qué puede haber roncos, y eso se llama asma cardíaco. Puede haber roncos como puede haber también sibilancias, ¿no? Entonces la explicación es esa. Va a haber una obstrucción bronquial debido a la congestión del parénquima pulmonar, al edema pulmonar a nivel del parénquima, generando compresión extrínseca del bronquio y eso va a generar el ronco, ¿no es cierto? Entonces es la explicación de por qué aquí tenemos eso además. ¿Alguna duda más, jóvenes?
¿Pasamos? ¿Podemos pasar a otro? Sí, doctor. Bien, entonces pasemos. ¿Qué pasa en un paciente con neumonía? A ver, ¿qué ruido predominantemente tendríamos que escuchar a la auscultación pulmonar en un paciente con neumonía? Estertores. Estertores, pero no sean tímidos. ¿Por qué son tan tímidos, jóvenes? Participen. Participen, jóvenes. Estertores, correcto. A ver, vamos auscultando entonces desde la tráquea hasta los focos inferiores. Escuchen con atención. Les voy a pedir que abran los oídos, por eso les pido que se pongan audífonos, ¿no? Escuchen con mucha atención. Y por favor, como en el anterior caso han habido participaciones muy interesantes, quisiera que no tengan miedo, que pregunten, ¿no? O que participen. Escuchen. Bien. Opiniones, jóvenes. A ver, quiero participaciones. Vamos, participen. Que también presenta sibilancias, doctor. Muy bien, muy bien. Tú escuchaste sibilancias. Excelente. A ver, ¿alguien más? ¿Pero qué más? A ver, estamos frente a un paciente con neumonía, entonces, ¿qué ruido deberíamos ocultar? Estertores. Estertores. Y aquí hay estertores, jóvenes. A diferencia del anterior cuadro que vimos, era en tercio inferior de ambos hemitórax, ¿no? Pero aquí, si se fijan bien, hasta la gráfica nos muestra que es bastante localizado la presencia de estertores. Aquí está, escuchen. Ese es el estertor. Bien, ahí está, justo donde está el dedito. Aquí, ¿no? Entonces, esos son estertores. ¿Por qué? Porque este paciente debe tener un foco neumónico a este nivel, a nivel del tercio inferior de mi tórax izquierdo, neumonía. Pero su compañera dijo, además hay sibilancia, y se refiere a este ruido. Escuchemos con atención. Y este se escucha desde acá, ¿no? A ver, presten acá atención. Ahí está. Ahora aquí es mucho más intenso. Eso. Bien. A ver, alguien que se anime a explicarme qué será lo que estamos auscultando. ¿Dónde está Mariané? Doctor, Mariané, ¿me escucha? te escucho fuerte y claro. Ahora sí también quiero que me expliques qué es esto. Estamos hablando de una patología de neumonía. La neumonía puede llegar a ser generalizada o también puede llegar a ser en un lugar específico del pulmón. Correcto. Y entonces, ¿cómo explicamos este ruido que hay acá? A ver, otra vez. Estertor y este ruido que parece sibilancia. A ver, y fíjense, se escucha este ruido desde acá, ¿no? Pero aquí es más fuerte. Hay estertores y hay esto. Y todo eso es más predominantemente en este sector. ¿Qué quiere decir entonces? Que este sectorcito, el tercio inferior de mi tórax derecho a la auscultación, ya radiológicamente nos van a decir el segmento tantos, ¿no? Pero acá este sector está afectado por un proceso neumónico. Semiológicamente, la neumonía, cuando es localizada, como dice Mariané, nos va a dar un síndrome de condensación pulmonar, consolidación del parénquima. ¿Por qué? Porque esas secreciones y demás se van a diseminar en una región, por los poros de Lambert, los conductos, los canales de Lambert, los poros de Kohn, ¿no es cierto? Y entonces va a generar un proceso de condensación pulmonar. Y habíamos dicho, ¿qué pasa cuando el parénquima del pulmón se hace más sólido, se consolida? Los ruidos se transmiten con mayor facilidad.
Y este ruido que auscultamos acá no es una sibilancia, es el ruido traqueal transmitido por un parénquima patológico. ¿Y qué se llama esa descripción? Ayer lo hemos dicho, jóvenes. El ruido traqueal transmitido por un parénquima patológico, enfermo, en este caso consolidado. Entonces, ¿qué ruido además estamos escuchando acá? Un soplo. ¿Quién me dice? Soplo. Eso, muy bien. Es el soplo tubárico, porque además es expiratorio y no es nada más que el ruido traqueal que se está transmitiendo a través del parénquima que está condensado en este sectorcito. Por eso es más fuerte y además tiene sus estertores. Ese es el soplo tubárico, jóvenes. Ahí está. Estertores y su soplo tubárico. Ese es el soplo tubárico, ¿no? Estertor y su soplo tubárico. Entonces, este paciente tiene una neumonía en tercio inferior de mi tórax derecho, ¿no? Ya el radiólogo, o izquierdo, perdón. El radiólogo seguramente nos va a informar como imagen radiopaca en segmento inferior, qué sé yo, ¿no? Pero es una neumonía. ¿Cómo vemos en 3D? A ver, veamos. Eso es. A ver, auscultemos. Estertor, soplo tubárico. Inspirator, estertor. Bien, ¿alguna duda, jóvenes? ¿Hay alguna duda? Doctor, en la historia clínica, ¿cómo detallaríamos esta auscultación? En la historia clínica, ¿cómo detallaríamos? Ya, muy bien. Ay, no sé, algo ha pasado. ¿Se escucha, no? Sí, doctor. Bien. En la historia clínica, pues podríamos indicar a la auscultación pulmonar, en este caso, ¿no? A la auscultación pulmonar se auscultan estertores en tercio inferior de mi tórax del lado izquierdo, asociado a la presencia de soplo tubárico. Listo, nada más. Así es como debemos escribir. Y ya, lógicamente, en las otras técnicas vamos a encontrar sus detalles, ¿no es cierto? A la palpación, por ejemplo, ¿qué cosa palparíamos acá? Recuerden, la palpación evalúa sensibilidad, expansibilidad, elasticidad y vibraciones vocales. Yéndonos a las vibraciones vocales, ¿cómo estarían las vibraciones vocales acá en este sectorcito? A ver. Aumentadas. Aumentadas, pues no sean tímidos, hablen con fuerza. Aumentados, pues están aumentados porque está consolidado. Y las vibraciones vocales es como la gallina. Corren bien, vuelan mal y nadan peor. Y si esto está consolidado, pues se transmiten recontra bien. Por lo tanto, va a haber vibraciones vocales aumentadas, ¿no? Va a haber la presencia de estertores, porque es una neumonía, secreciones, y la presencia del soplo tubárico, que no es nada más que el ruido traqueal transmitido por un parénquima, en este caso, consolidado, ¿no? Bien, vámonos a la fibrosis pulmonar. A ver, ¿cómo había sido la fibrosis pulmonar? Escuchemos desde el lado traqueal, desde el foco traqueal. Ahí parece no haber nada. Eso. Muy bien. Opiniones, jóvenes. Esto sí es bastante claro. Comparen este ruido con el que escuchamos hace un momento en la neumonía. Este es el verdadero estertor seco. ¿Lo escuchemos? Ahí está. A ver acá. Parece un scratch realmente, ¿no?
Entonces, este paciente tiene estertores, aquí están, estertores diseminados, pero de predominio también en tercio inferior, y son estertores secos. A ver, comparemos, ya que estamos acá, comparemos con la neumonía, ¿cómo es el estertor de la neumonía? A ver, aquí está. Pongan atención en esta parte. Ahora escuchemos cómo es en la fibrosis, que es un estertor. Ese era un estertor húmedo y este vendría a ser un estertor seco. ¿No? Este sí más parece scratch, ¿no? Y son inspiratorios. Entonces estos son los estertores secos, que es característico de la fibrosis pulmonar, ¿no? Es decir, enfermedad intersticial difusa, secundaria neumoconiosis, fibrosis, etcétera, secuelas de TBC y demás, ¿no? Entonces, a ver, ¿alguna duda que tengan? Escuchemos acá. Ahí está. Inspiratorio. Bien, jóvenes, a ver, ¿qué opinión tienen? ¿Pudieron más o menos diferenciar o es difícil aún? Doctor, en la imagen 3D se escucha bien, pero la imagen no se ve. Solo se ve un cuadro negro. No me digas. A Sí. ver, no, nuevamente, porque tendría que estar bastante bien. Ahora sí, ¿se ve la imagen 3D? No. No, doctor. No, doctor. ¿Y ahora es por qué puede ser? ¿Ahí se ve? No, doctor. Qué raro, algo debe pasar. Bueno, pero escuchando, ¿pudieron diferenciar los ruidos? Sí, doctor. Sí. ¿Alguno que tenga alguna duda, jóvenes, respecto a los ruidos? El seco parece como si fueran burbujas así en el aire, ¿no, doctor? Y el húmedo como si fueran burbujas sumergidas en agua. Sí, es, como te digo, es bastante subjetivo, ¿no es cierto? Pero esto nos va a orientar muchísimo. Más o menos ahora ya están captando una idea de cómo es el ruido de la auscultación pulmonar. Cuando ausculten al paciente real con estas patologías, ahí sí no se van a perder. Y basta que escuchen uno, ya va a ser suficiente para que lo tengan en mente, y las próximas que escuchen ya va a ser fácil para ustedes identificar, ¿no? Entonces, el objetivo de este pequeño software es ese, que nos orientemos. No vamos a salir expertos, porque tampoco esto es tan exacto, pero nos orienta muchísimo, ¿no? No vamos a ver ya el EPOC, bronquiolitis, que básicamente es lo mismo, ¿no? Lo más relevante es el asma, falla cardíaca, neumonía y la fibrosis para poder distinguir un poquito. ¿Alguna pregunta que tengan, jóvenes? Doctor, una pregunta. En la Sí. vida real, en un caso real, el soplo tubárico no suena similar a la sibilancia, ¿no? Porque en el anterior sí era un poquito difícil Parecía diferenciarlo. sibilancia. Sí, Sí, tiene mucha doctor. razón. Sí, tiene su tonalidad específica, ¿no? Es como si estuviéramos soplando por uno de esos tubos de cañería de agua, ¿no? Más o menos suena así. Pero como te digo, tienen que escucharlo, ¿no? Es muy difícil, complicado que con palabras yo les haga entender cómo es el ruido. Esta es una muestra, sí, pero hay que escucharlo. Y es fácil. Todo paciente que tenga neumonía va a tener su soplo tubárico. Entonces, sí tenemos que escucharlo, ¿no? ¿Alguna duda más que tengan, jóvenes? Doctor, ¿y un estertor puede estar acompañado de una sibilancia o no? Sí, por supuesto, es lo que habíamos dicho hace un momento, ¿no? Si tu paciente tiene falla cardíaca, va a tener estertores por congestión, pero también va a tener sibilancias por compresión, por el edema del parénquima. Entonces, sí, y si aparte tiene asma, también va a tener su sibilancia. Entonces, tienen que ver el contexto clínico, ¿no? De eso se trata estos casitos que tenemos acá. Miren, son 7 casos
muy interesantes, que incluso tiene radiología, pero creo que el tiempo ya no nos va a alcanzar. A ver si el día viernes, porque mañana no vamos a empezar clase hoy de turno, pero a ver si el día viernes podemos complementar esto y ya con eso esta semana estaríamos acabando el módulo 6, ¿no? Les voy a dejar ya en Classroom la tareita, que hay una tarea importante que quiero que hagan en este módulo. Entonces, lo vamos a dejar esto para el día viernes, jóvenes. Si tienen algún comentario, pregunta más, háganlo ahora, por favor. Doctor, Sí. ¿hay alguna diferencia, digamos, entre un asma crónico y uno que recién es intermitente, por así decirlo? Claro, sí hay ¿Cómo? diferencia, ¿no? A la auscultación quizá no encontremos gran diferencia, sino va a ser en la relación a la evolución del cuadro y las características de la anamnesis. Porque a la auscultación, ¿cuándo vamos a encontrar en un paciente asmático ruidos patológicos? Cuando haya crisis, cuando haya exacerbación del cuadro de base. Un paciente con asma puede estar tan tranquilo como cualquier otro y no tener ningún ruido patológico cuando está bien controlado. Pero cuando le viene un broncoespasmo subyacente a alguna otra situación que esté predisponiendo, digamos un proceso infeccioso, una exposición a algún alergeno, ¿no es cierto? Y el paciente tiene asma, pues ahí va a generarse broncoespasmo y es ahí donde recién van a aparecer los ruidos patológicos. Pero si tú me dices que solo con pura auscultación podamos diferenciar un paciente con asma crónico, uno que no tiene asma crónico o es intermitente, va a ser un poco difícil. Solo la auscultación sí no nos va a dar la diferencia, ¿no? A no ser que en ese momento esté en crisis asmática o en exacerbación del cuadro. Ahí va a haber roncos, sibilancia y demás. Pero sí nos podemos orientar en el contexto clínico, ver cómo es la evolución de su enfermedad y también por otros estudios, la radiología, por ejemplo. En un paciente con asma de larga data, vamos a encontrar criterios radiológicos para asma. ¿Cuáles son? Hiperclaridad pulmonar, o sea, los pulmones van a ser más negros que lo normal, porque hay hiperinsuflación. Va a haber horizontalización de las costillas, por hiperinsuflación también, y va a haber descenso del diafragma y va a haber aumento en los espacios intercostales. Esos son algunos criterios radiológicos para ver, digamos, para darnos cuenta que un paciente tiene un asma de larga data, ¿no? Porque un paciente con asma agudo desde reciente inicio, pues difícil, no va a haber esos cambios radiológicos. Pero a la auscultación, difícil que podamos, digamos, diferenciar que este paciente es un asma crónico o un asma agudo. No. A la auscultación pura, no. Tenemos que relacionar los otros hallazgos desde la anamnesis, ¿no? Ya, doctor, gracias. ¿Alguna pregunta más, jóvenes? En patologías obstructivas tenemos este tipo de ruidos, doctor, y en el caso de patologías restrictivas no tendríamos ningún tipo de ruido. No, sí, también va a haber ruido, ¿no? Si hay obstrucción o restricción, sí. La restricción se refiere a una compresión extrínseca. Por lo tanto, eso es lo que va a impedir que el pulmón, digamos, se expanda normalmente. Y a consecuencia de esto puede haber ruidos superpuestos, como sibilancias, inclusive. Si hay, digamos, sobreinfección o asociado, recuerden que cuando un paciente tiene un proceso restrictivo, la sifoescoliosis, a la larga eso repercute en la función cardíaca y nos va a generar el cor pulmonar, que es insuficiencia cardíaca secundaria a un problema